Lur, kita sekarang masuk ke daerah hutan jati, hutan yang bersih karena dipelihara, dirawat, dan diawasi. Bisa kita lihat pohon-pohon yang tumbuh itu teratur dan hampir satu jenis, yaitu pohon jati saja. Sekarang kita masuk lagi ke hutan yang lebih jauh dari jalan aspal, tapi ya walaupun masuk lebih jauh ya tetap saja kondisi hutannya itu bersih ya. Di bagian dalam dari hutan jati ini ditanami jagung. Penanaman jagung itu tentu saja sudah mendapatkan izin dari PTPN, dan ini merupakan tempat berburu yang bagus sekali. Kita lihat ya nanti. Lur, kita sekarang sudah di hutan jati dan kita menggunakan sistem berburu nyanggong karena hutannya itu terlalu lebat. Jadi saya cuma di pinggiran-pinggiran aja. Ya cukup seru juga sih. Lur, kita juga akan mengcover sebuah prasasti yang hilang. Kita akan coba melihatnya. Ikuti terus perburuan kami ya. Sip. Kita akan nyanggong di dango kecil, tempat bapak-bapak petani menyimpan hasil pertanian ya. Seperti ini. Nah, di depan kita itu ada kedelai ya. Ditaruh di situ. Makan tikus apa enggak ya? Kita lihat ada pohon-pohon kering, itu pohon favorit karena sering dipakai untuk hinggap tekukur. Ya, mulai. Kena ya. Kena lagi itu. Ini kok terbalik ya, saya betulkan dulu ini sebentar. Ya sudah. Sukses ya. Kenyataannya kalau mengambil buruan itu susah ya. Ini contohnya saya sedang berjalan di sungai yang kebetulan kering dan mencari. Kita coba mencari. Akhirnya ketemu juga ini ya. Kembali saya katakan kalau susah ya, kita harus mencari terus, mencari sampai akhirnya ketemu. Ini tidak terlalu jauh dari yang pertama, ini yang kedua ini. Nah, yang ketiga ini susah, ini saya harus berputar-putar kurang lebih ya hampir 20 menit lah. Akhirnya menyala juga motor berusia hampir 30 tahun ini, tapi sudah setia mendampingi saya ya. Ini perjalanan potong kompas ke prasasti yang hilang yang saya katakan di depan prolog tadi. Mudah-mudahan nggak kesasar ini. Kita menuju ke bekas-bekas prasasti Prabu Erlangga ya. Ini kita naik saja. Hampir jatuh tadi ya. Kita naik saja. Saya matikan dulu. Kita sudah mendekat. Ini prasasti Pamotan yang konon kabarnya dicuri orang ya sebagian, baru beberapa tahun yang lalu. Coba kita mendekat ya. Ini kelihatannya enggak asli ya. Ini ada juga ada juga batu limestone ya, batu yang enggak terlalu kuat.
dan tidak ada tulisannya. Nah, yang di sana ada tulisannya. Mungkin kita mendekat aja. Ya, itu kelihatannya ini tiruannya saja, karena aslinya enggak tahu mungkin kemana, atau ini yang hilang atau yang bagaimana, tapi sangat disayangkan. Iya, kita kembali saja. Ya, dari jauhan kelihatan sepeda motor saya. Lur, demikian petualangan saya berburu di pinggiran hutan jati. Untuk video berikutnya masih berkisar di perburuan di pinggiran hutan jati, karena ternyata tekukur untuk saat ini karena tidak ada lagi air di lahan-lahan jagung, maka mereka pindah ke pinggiran-pinggiran hutan yang masih ada selokan-selokan atau masih ada airnya. Akhir kata, jangan lupa subscribe dan komen, dan ikuti terus video-video dari saya. Sip. Lur, demikian petualangan saya di